Зыԥсҭазаареи зырҿиаратә мҩеи акырӡа иҭбаау, зыжәлар рҭоурых иазҿлымҳау, ибзианы изгәалашәо, Дәрыԥшь ақыҭа ииз, 90 шықәса зхыҵуа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭаниа Николаи Николаи-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Аамҭа даара ихьанҭан. Коллективизациа ыҟами, сыџькахаз аисбаҳа 1928 шықәсазы иалагеит. Абарҭ ачаи плантациақәа ыҟами зларцәахоз, атракторқәагьы рымаӡамызт, ирызхаӡомызт атехника. Убарҭ ҳабацәа ҩ-лопатка шәарак алда ыҟами иҵаҵаны, ыҟами лопаткаҿы амарҭ плантациас Дәрыԥшь иҟоу шьапқәа ачаи дара ыҟами еиҭарҳазоуп. Атехника рымаӡамызт ирыцхраауаз атехника. Сабду ф-десятинк ыҟами абаҳча иман, аџь иман. Убри атрактор ладыргыланы иҵхны иганы аандақәа ирыдыржьлон, аӷырлара иаҿын, еиқәаҵәахон ыҟами ажь. Игәы ԥжәеит, игәы ԥжәан, атракторист ааигәышәкны деизыҵҟьеит, егьит, аха деиқәыркит. Бригадирс иҟазгьы ҳадҳашьан, Тани Ҟасеи ҳәа дыҟоуп, ыҟами, нас соцтруда ыҟами, геройс дҟалеит, егьит. Убригьы деизыҵҟьан, егьин, сабду рыцҳа цәгьала деиқәыркит, ыҟами. Убарҭ абаҳчақәа ааҵхны иахьхабалак ыҟами ачаи еиҭарҳаит. Знапала иҟарҵаз ыҟами, убарҭ ҳабацәа роуп, иҵакны ирыман акы ыҟами, аҳаиуанқәа реиԥшҵәҟьа иҵакны ирыман. Уахынла саб убас иҳәон ыҟами, исаҳаит. Амза аныҟоугьы аус ҳдыруаз ыҟан, дара ракәын усгьы иҟаз ыҟами, агрономцәа иҳадгылан ус ҳдыруан, иҳәеит. Ачаи ыҟами, хәҷы-хәҷы, хәҷы-хәҷы аздырҳауа, нас абџьар еицәаӷәатәын, есқьынагь ҩынтә-хынтә ирыцқьатәын, аҭырас иакуан, амӷ иакуан, абарҭ ыҟами зегьы ҳара ҳакәын иҟазҵоз. Саргьы ацәқәа раԥхьа сгыларатәы сыҟан, ашьҭахьы, убра ацәқәа раԥхьа сгылан, ақәаҭан ашьхәа, Таниа Котик ҳәа дыҟан, ҳашьа бзиак, адунеи иԥсаххьеит, убри ацә ыҟами, ацә ашьхәа икын ыҟами, ацәмаҭәа икын. Убарҭ шықәсык ҩынтә-хынтә ианаҳцәахо дыҟан амни абжьара. Нас ишнеи-шнеиуаз азҳауа иалагеит ыҟами, аҽаҩра аанашьҭуа иалагеит, 1947 шықәса индыркны агәақьҳәа ыҟами ачаи ахыхра иалагеит Дәрыԥшь. Ачаи алҵшәа бзиақәа рнаҭеит ыҟами, ахашәыла бзиақәа ыҟами аанашьҭуа иалагеит. Дәрыԥшьаа рызегьы убас аҩнқәа дыргылт, аҭырас ҩнқәа ирыназгьы ыҟан аамҭала, исгәалашәоит. Убарҭгьы ыҟами наҟ инахыганы, қьалмыт ҩнқәа рызегьы инеиԥшны ыҟами идыргылт Дәрыԥшь. Анхамҩа ду ҟарҵеит. Ҳара ҳҭаацәараҿы быжьҩык ахшара ҳаҟан, быжьҩык ҳраӡеит, быжьҩык ҳраӡеит. Исгәалашәоит абри аибашьра ду анцоз, акыр аамҭа ааскьахьан ыҟами, 44 ракәу, 45 ракәу ыҟами, 45 роуп ҳәа сыҟоуп, ҳаҷқәри ыҟами маҷхо иалагеит. Ҭаацәак ҳаҟоуп ыҟами, иҟоуҵои ыҟами, макьана аҿа ҟамлаӡацт ыҟами, август мзоуп абри анҳахьуа ыҟами. Саб рыцҳа ыҟами, сашьеиҳаби ҩ-ҽык аашьҭыхын Ԥсҳәы ицеит. Реидара ыҟами, акартош аахәаны ирыманы иааит. Ахш хырҵәы хәцәахьы ҳалатәан, аԥсаса ӷәӷәаны иҳаман, ҽнак ыҟами, 50-60 литр ахш ҳхьон, ажәқәа ыҟан. Убри акартош иххны, ирсаны иҟаҵаны, џьаџьас иҟаҵаны, нас ашыла алаԥсаны ыҟами ҳан абысҭа луан. Убри убас ихаахуан ыҟами убри абысҭа. Акы адымкылаӡакәан иуфаратәы убас ыҟами ихааӡа иҟалон ыҟами. Ас хәыҷы-хәыҷы аиҭакрақәа ҟалеит, абзиарақәа ҟалеит ыҟами аибашьра ашьҭахь. Саб иашьцәа хҩык ыҟами арра ицаз зымааӡеит. Камсыс ҳәа дыҟан, Хабыгә ҳәа дыҟан, Михаил ҳәа дыҟан. Михаил ҭаацәа рзымзт, егьырҭ ҭаацәан, рԥацәа ыҟоуп, рмоҭацәа ыҟоуп, рыхҩыкгьы ҭахеит, саб рыцҳа иқәырхыԥахьан, аибашьра дымцаӡыкәа дынхеит ыҟами. Абас аџьамыӷәа рхаргеит, аџьамыӷәа. Млакы ҳадмыркыкәа зегьы акоуп, ҳрааӡеит ыҟами. Сан ыҟами, Габниаԥҳа ыҟами, аацытәын. Апату еиқәҵара, аибабара зегь раԥхьа игылаз. Егьи ахәымга-ӡымгара ыҟами, ҳацәырхьчон есқьынагь ыҟами, иҳалабжьон, иакәым ҟашәымҵан, иакәым шәымҳәан, иакәым ыҟами, џьара шәмеихымҵын ҳәа. Нас аибабара бзианы ирыман ыҟами убысҟантәи аамҭазыҳәан. Аҽвакы ыҟами длақәтәаны дцон. раҳәшьаԥа иакәу, раншьа иакәу, дцаны аӡӷаб, иара изааигәоу аӡӷаб аҩнаҭаҟа иазааигәоу ыҟами, иаҳәшьаԥҳа лоума, ианшьа иԥҳа лоума, аҽы дақәыртәаны дааигон ҩымз-хымз, аӡынра дуӡӡа абра ыҟами, сасра дыҟан, убра дыҟан, аҭаацәа дырҩымзи, абас ыҟами, дырзааигәамзи, пату лықәҵаны убас дырбон ыҟами. Аиҿцаара ыҟан, уашьа гәакьа иакәзаргьы, шәеибамбар ыҟами, шәеиҿымцаар, агәыблыра шәыбжьалаӡом. Иҟами, усҟан амашьына захьӡу рыздырӡом, ныҟәагас ирымаз аҽқәа ракәын, аҽқәа рыла ыҟами, еибабон, аха уажәы зегь рыла еиқәшәоуп, аха уахык аӡә днеины џьара даангылом, џьара даангылом, ас сасрагьы дцом ыҟами, ауаа аибабара иаҟәыҵт, рызегь ыҟами, аԥарахь рхы хеит, досу рхы иахәоит, аԥара ыҟами, убриоуп раԥхьа иргыланы ирымоу, ажьрацәарагьы ыҟам шьоук рзыҳәаны, аибабарагьы ыҟамкәа абас ыҟами, ихьшәашәахеит зегьы. 1937-тәи ашықәс, ашықәс еиқәаҵәақәа аасрышьҭоуп сара, иусоуп егьшыҟоу дара. Нас ыҟами, абри, урҭ ашықәсқәа рааны Сталини Бериа абри иааны ыҟами, рсиа ҟаҵаны ауаа ҭарымкӡеит. Рыцҳарас иҟалаз дара-дарала еибаҭиуан ыҟами. Дара-дарала хҩык ыҟами неидгыланы, абри дҽеим, абри асовет ҳәынҭқарра иҭахым, троцкиступ ҳәа ыҟами, хҩык рнапы аҵаҩны инаганы инықәырҵалак ыҟами, даашьҭԥаа дыргон, ма ыҟами игәыдҵан дыршьуан, мамзар ыҟами дахымааша ыҟами, Соловки ҳәа иашьҭан амахь Сибирҟа џьа дыршьҭуан. Абас ыҟами, даара ауаа нҵәеит, Дәрыԥшь ыҟами, Дәрыԥшь инҵәеит, Лыхны инҵәеит ыҟами, ҳара ҳажәлагьы хҩык ыҟами, Тани Кәыҷа ҳәа дыҟан, Тани Теҟәра ҳәа дыҟан, Дмитри ихьӡын, нас ыҟами, Тани Ҷыф ҳәа дыҟан, Ҷыф аҵара имаӡамызт, аха дынхаҩ бзиан, дҟәышын, убригьы аинтеллигенциа аҵара змаз ыҟами, инрылга, инынҵәа, нас анхацәа ҟәышқәа рылганы ыҟами, иганы иршьуа иалагеит, иҭаркуа иалагеит. Абас арыцҳара даара ирхаргеит ыҟами. Уи ашықәсқәа дунеихаан ауаҩы игәы иҭымҵәоз ыҟами, ауаа аҭадырхеит. Ауаа акадр ыҟами, первый кадр ыҟами, аԥсуаа ирымаз аҵара зҵаз рызегьы ыҟами, Новороссийск иалганы иааит абри ыҟами, Теҟәра ҳәа сызҿугьы, нас ыҟами, Тани Кәыҷагьы, Кәыҷа ыҟами, Гәдоуҭа аминистрцәа дреиҳабын дыҟан усҟан, НКВД ҳәа иҟан усҟан, Народный комиссариат внутренних дел ҳәа, раионный отдел деиҳабны дыҟан Кәыҷа рыцҳа. Иамоушәа аниба ыҟами, иҩызцәа, иқәлацәа абарҭ шьтәуп, абарҭ ҭактәуп ҳәа, рысписок ааганы иқәырҵо ианалага, акабинет аҿы ихы иаагәыдҵан иҽишьит иара ихала. Абас арыцҳарақәа ыҟан. Нас ари троцкиступ рҳәан, ибаҩ рымҭаӡакәа џьара иганы иржит, аха убри иԥшааны егьины, абарҭқәа рҵыхәа анԥҵәа, аҩны дааганы дыржит, ибаҩ ыҟами, Дәрыԥшь дыжуп рыцҳа Кәыҷа. Досгьы 864 индыркны амҳанџьыра ҵасит, амҳанџьыра иқәҵны имцар ада ԥсыхәа амоу, аимоу ыҟами, Северный Кавказ ыҟами, абрахьоида инхозгьы рызегь ҭырцеит, икарцеит. 1864 шықәса индыркны, 77-нӡа 13 шықәса ыҟами иқәҵны ацара иаҿын. Аӡәгьы днымхеит, имаҷын инхеит убарҭ инхаз, ирхыҵаз, урҭ ирхыҵаз ҳауп ыҟами абарҭ, абра ҳрацәаӡам ҳарҭгьы ыҟами, нас иҟоугьы уажәтәи аибашьра даара ыҟами иаҳхьысит, даара иҳанԥшит, даара ыҟами аҷкәынцәа ыҟами абзиақәа, генофонд ҳәа ыҟами изышьҭаз ыҟами ҳцәалаӡеит уажәтәи аибашьрагьы. Арыцҳарақәа ирӷәӷәаны иаҳхаагахьеит аԥсуаа. Убри азоуп аҿарагьы змаҷу, ҳхыԥхьаӡарагьы даара акы ыҟами, ирацәаны иҟам, Аԥсынгьы иҟам, егьырахьгьы, ара даҽа республикақәа рҿгьы ыҟам, Ҭырқәтәыла ԥыҭҩык ыҟоуп, убарҭ ҳрықәгәыӷуеит, абрахьынтәи иаауа ыҟоуп нхара, иҵегь ыҟами, иаар ҳҭахуп ыҟами, иҵегь абра анхамҩа иалагар ҳҭахуп, аха абрагьы ыҟами, шьоук инавагыла-авагыланы иҳәоит, аха сара ириашаны исҳәоит, абра ихаизгьы иҵегьгьы пату рықәҵаны, иҵегьгьы ыҟами, рнапы иқәыргыланы ирԥылар ҟалон. Исгәалашәоит аамҭақәак сара, ҳа ҳаҵкьыс еиҳабыз аинтеллигенциа, абри амшын аҟәарахь ыҟами, инныҟәоз зегьы ус рзыӡырҩуан, сқәыԥшын сара, аха анахь ыҟами, амшын ихыԥшыло рылаӷырӡқәа дрыцқьон, абарҭ дареи ҳареи аамҭакала ҳаибабарушь, мамзаргьы рхабар аабарушь, мамзаргьы ҳхабар рбарушь ҳәа абас ыҟами, амҩақәа кны иҟан. Нас хәыҷы-хәыҷы иаауагьы, нас раԥхьа иаақәаз дриуп, Орҳан Шамба, нас Ҷҟонагьы абра ыҟами, дааит, убарҭ, урҭ аиеи, убригьы ыҟами, ҩынтә раҟара дааит. Нас ыҟами, хәыҷы-хәыҷы иаауа, иаауа. Убарҭ абра иаауа ианалага, Аԥсуаа асасааирҭа аҟны иахьа хәлаанӡа иадԥхьалон, убра уахгьы-ҽынгьы убра аҟны ирыдгылан, аҟны анахь иргон, арахь иааргон, ирывагылон, аҟны рызхара аҟны изеибабомызт, рызхара аҟны игәыдибакылон, абас аҟны пату рықәҵаны ирышьҭуан ианалеи. Ақырҭуа школ аԥса сзылга аҟны, иаралагьы сцәажәоит, сыҩуеит аҟны, бызшәак рыла сара сцәажәоит, сыҩуеит, саԥхьоит. Иџьоушьаратә иҟоу са исықәлацәа уаҩ дынмыхт аҟны, иԥсхьеит, адунеи рԥсаххьеит, аха аӡәык-ҩыџьак иаанхаз рлымҳақәа иҟараӡам, ауаҽытлацәа икны ихахәыз, руак иаҳа еиҳауп аҟны, злеишәа цәгьыз. Аҵара зымҵоз убарҭ аҟны гәыбӷан рырҭон. 1955 шықәса рыҟны рзыҳәаны абра сааны Аҟәа аусура салагеит. Усҟан ансамбль сахьаркыратәы напхгаҩыс дыҟан Ражден Гәымба. Иӡбахә шәаҳахьазар ҟалап, уи дыззымдыруа Аԥсны уаҩ дыҟаӡам, хәыҷи-дуи, уи иҩыза аҟами, шәышықәса рыла аӡәы диуеит, аӡә диуеит. Убри аҟами длахьынҵаны аҟами, ҳлахьынҵа бзианы убри аҟами абра дахьиз, Дәрыԥшьтәуп иаргьы аҟами, иаргьы саргьы ҳаҟами, убрагьы аҟами, ашкол аҿы ахор иман, убра аҟами салан егьин, ҳаибадыруан аҟами, абра санааи, афырҳа сидикылт, снаган аҟами, сҭыԥаҿ снаиргылт аҟами. Уи аҟами, Аԥсны иӷәӷәаӡаны дазышәаҳәеит. Аџьа иазку аҟами аԥҵамҭақәа рацәаны иман, апатриотра иазку анҵамҭақәа даара иҟаиҵеит аҟами, аԥсадгьыл иазку аҟами анҵамҭақәа даара ирацәаны имоуп аԥҵамҭақәа. Уи аҟами иҟаиҵаз, уи инижьыз ахәашьара даара иуадаҩуп. Уи ашьҭахьгьы нас иҵегьгьы аҟами Аԥсны иазгылт аҟами, Ченгелиа Костиа ҳәа дыҟан, Чычба Алиоша ҳәа дыҟан, Алиоша уи 45 шықәса ихыҵуан, Қарҭ дцаны аконсерваториа данҭалаз, хәҩык аҟами ахәыҷқәа дырбан. Убри далганы Баланчеваӡе ҳәа профессорк дыҟан Қарҭтәи аконсерваториаҿы, убри икласс аҿы далгеит аҟами, ара дааны аус иуан, Чычба ихьӡ ахоуп аҟами амузыкатә аҟами училишьче абраҟа игылоу. Сара ахор салан убасҟан аҟами, ахор аҟами ансамбль песни и танца ҳәа иҟоу убра салан сара усҟан. Нас ашьҭахь ишааи-шааиуаз аҟами, абра ҩ-операк ықәҳаргылеит, ҳҽеидкыланы аучилишьче, агьи аҟами аколлективқәа ҳҽеидкыланы зегьы Михаил Лакрба итәны Аламыс ҳәа аоперак ыҟан аҟами. Аопера зҩыз Шведов ижәлоуп аҟами, Тбилиситәи аҟами аконсерваториа профессорын, убри Лакоба ихаан диԥхьаны дааиган абра аопера иҩит, аха џьаргьы иқәдмыргылаӡацызт, убри раԥхьа иқәҳаргылеит. Нас акомпозитор ду аҟами, Қарҭтә аҟами, Қарҭтәыла дыҟан, Закариа Ԥалиашвили ҳәа, убригьы Таиси ҳәа операк имоуп, убригьы абра иқәҳаргылеит. Убасҟан аоркестргьы ахоргьы аҟами аҭахын, ҳҽеибыҭаны, ҳамчқәа еилаҵаны убарҭ аоперақәа ҩба анықәҳаргыла, аоркестр нас ус инхеит иоркестрны, нас амни ахор аҟами убри иалаз ахорқәа ҳҽеидкыланы ахоровая капелла ҳартит 1968 шықәса рзыҳәан. Хоровая капелла иит, сара нас убрахь сиасит. Убрагьы 20 шықәса аус зуеит, исылшоз ала, зегьы среиӷьын ҳәа сҳәар иашам, аха рыгәҭаны сгылан, исылшоз ҟасҵон, қәралагьы среиҳабын, убра инспекторс аҟами ахор аҿы аус зуан, ахор аҟами уи аспецифика ҟаҵоуп, аспециалист ҳамаӡамызт, ана аӡә далагт, ара аӡә далагт, аха инагӡаны аӡәгьы ус изымуит. Судаков ижәлан аҟами урыск абра даарган, хәышықәса, фышықәса абра даараӡа ибзианы аус ҳадиулт. Акапелла аҟами, агастрольқәа аҟами ирацәаӡаны ҳакәшеит аҟами Урыстәыла аобластқәа аҟами, городқәа еихабалак ҳархаст, Украина еихабалак ҳахасхьан ҩынтә-хынтә, абас аҟами капелла уажәыгьы ашьапы иқәгыланы ибзианы, коллектив бзианы иҟоуп уажәы. Абри ахәашабгалара фальцет ҳәа иҟоуп, фальцетла ашәа сҳәон, уара аҟами ухәтәынымҵәааит, 40 шықәса аҟами аус ууит, угәы ԥымҵәаӡеи, абри аҟами угәы хымшәаӡеи, гәыхшәара аҟами сыҟаӡамзи, иара абыржәгьы аҟами аҩны сымацара сынтәоу аҟами зны-зынла аҟами. Иаҳшьырҳар ҟалома? Абра сыԥҵәакык шәасҳәоит аҟами, ана, Ҳаџьы Кьарантыхә ҳәа дыҟан, изку аҟами жәлар рашәак ыҟоуп аҟами. Орада, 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 уаридара, уа, орада, уа, уа, радара, уа. Нас атекст цоит, асолист ыҟами, ирыцәаны, атекст ацуп иҟами. Аха ашәа сымҳәоит, еидарак рҵоит сыбжьы ыҟами, сыхәда, са ишысҭаху шьҭа исҭахқәоу амҳәо иоуп. Аԥсуа иқәра нҵара ыҟами, уи аԥсабарагьы ҟанаҵон. Аԥсабара ҳа ҳазқәу ыҟами, ҳа ҳхықәынхо аԥсабара, аҳауагьы хазына ыҟами, ауаа иқәынхозгьы ыҟами, уи аха хымԥада ирынԥшон, рынҵыра иацнаҵон, рыԥсҭазаара иацнаҵон, аҳауа цқьан ара ианакәызаалак. Сара саныҷкәыназ избаз, сзыхәыҷыз ыҟами, избаз аҳауа 50% ыҟами, ацқьара ыҟаӡами, ицеит, абрақьаҭра ыҟами, ицеит, адгьыл ыҟами, аарла ҳауаа рхәы рнаҭоуп ыҟами, убранӡа ыҟами, аџьабан иҟоуп. Ирацәаны аиҭакрақәа ҟалеит, аҽаҩра маҷхо иалагеит, ашәырқәыр ыҟами, аԥыхьақәа реиԥш ииӡом, исгәалашәоит ыҟами, храк ҩба наҟ ҳуцрахь еидгыланы акы ҳгәарԥаҿы иқәгылан, ра дук ыҟами, 50-60 метр аурамызар ҟаларын. Амни ҳгәарԥ шьапакы ыҟами, ашәшьыра ҟанаҵон. Аџьмацәақәа каршәны ҳаныхәыҷқәаз абра ҳаԥсы ҳшьон, иахьа хәлаанӡа ҳаԥо ҳаҩо ҳаҵан, аӡәы ихы мрак ықәшәомызт. Изхысҳәаауа, хәба-фба калаҭ акакан ҟәшәаны, иҩаганы аҭон иқәырԥсон, убриаҟара абрақьаҭра ыҟан. Ҳаб рыцҳа, арыԥхь иманы дхаланы иҟәыбон арақәа. Нас ҳарҭгьы дарак иаҳҭахӡамызт аҟәшәара, аха иаҳдырҟәшәон ыҟами. Абни акакан ҩаганы ыҟами, аҭон иқәырԥсон. Акакан ҳалатәан, арашыха ыҟан, егьи сеидрум, абрақьаҭра ыҟан, ахш хырҵә ҳаман. Абас ыҟами, иҟан аамҭақәа, пату еиқәҵара ыҟан, аибаҭахара ыҟан, насгьы абни ибҳәаз ыҟами, анҵыра ыҟами иҟазҵоз, абри аҳауеи ашьхеи, ашьха ицон арахә рыманы ыҟами, убарҭ ашьха ицон иаауаз, иаҳа ақәра дуқәа нырҵеит ыҟами, избанзар ыҟами, аҳауа цқьоуп ашьха, рыфатә рыжәратә цқьан, аҩны ихааиуагьы ыҟами, ирфо-иржәуа рзыҳәа ирыцҳан иҟаӡамызт ыҟами, дара ргәы ишаҭахыз ыҟами, инхон, инҵон, амала ари аколхоз хәыҷык ыҟами, адагьы ԥсыхәа рмоут ыҟами, уаламларгьы ыҟами, аколхоз ҳалалаӡом ҳаиқәқәазгьы ыҟан, урҭгьы ыҟами, ашьҭахь иаламлар ада ԥсыхәа имоут аколхоз, изацәымцеит. Уи ыҟами, убас аамҭақәак ыҟан, аџьқәреи илырҵоз, иаҳҳәап, уажәы ыҟами, абригадаҿы звенокәа ыҟан хԥа-ԥшьба, звенок саб рыцҳа деиҳабны дыҟан. Убри аӡәӡәк ыҟами, иоуп ыҟами, цәгьа иҟами, ҽак зкуаз инха, егьырҭ рызегьы ахацәа аибашьра ду ахь иргеит. Аҳәсеибацәа ыҟан, убарҭ рыхәгьы ирыхон, трудоден ачаи хырхон, атрудоден дырҳауан, атрудоденла иршьуан ыҟами, амни, саб рыцҳа ыҟами, иааирыхуаз аџьқәреи. Иара хәбаҟа-фбаҟа калаҭ аҩны иааигон, егьи шьапакы ыҟами, ишаны иргон, иаанхаз афонд ҳәа, абжеиҳарак аца дук гыланы инаганы инҭарԥсон, нас афураж хазы иргон, акрымазар зегьы аарымырхон, аналог уи ыҟами, уаҩы дахәарҭамызт, егьи сеиздыруама, азаиом ҳәа иҟан, рыбӷаԥҵәагак уи ыҟами, ирацәаӡаны ирықәырҵон, ашә рықәырҵон, акәтаӷь рықәырҵон, есышықәса 36 кьыла акәац ыҟами, ихуҭаху иаагы, инаганы иалоумҵар ҟалаӡомызт. Акәац ыҟами узнамгозар, акәац ыҟами, ахә инаганы ԥараны иушәар акәын. Даара аџьабаа рбон ыҟами, иаша цқьаны, аибашьра анцоз, ашьҭахь хәыҷы-хәыҷы ыҟами, ршьапы иқәгыло иалагеит ыҟами, аколхозгьы акыр наҭо иалагеит, асовхозқәагьы акыр наҭо иалагеит. Даара џьа рбеит, даара, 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 ақыҭаҿы иҟаз даара џьа рбеит ыҟами. Аҵлақәаҵәҟьа ыҟами, аналог рықәырҵо, аҵлақәаҵәҟьа. Убас ыҟан аҭагылазаашьа ыҟан. Исгәалашәоит ыҟами, аӡәы иҳәон, Кәтол, абри азаиом изымшәазаап ыҟами. Акомиссиа ҩеит ыҟами, абри изымшәо даналага дзыԥшу аабоит ҳәа. Шаҟаҩ ҭаацәа шәыҟада ҳәа ыҟами иазҵаан. 10-ҩык ҳаҟоуп, аха ааҩык ҳаианышәҵ, сара ирласны сҽысшьуеит ҳәа иҳәеит рҳәеит урҭ. Убранӡа ирыцҳаны иҟан, аҵәа ажәны ирфон рҳәеит, ауаа ҳауа ҳажәны ирфон рҳәеит ыҟами. Арыцҳара ыҟами, даара рыцҳара рхыргеит аибашьра анцоз ыҟами. Аҿар иҵегь иҟеицаҳәцаҳәуа иҟалаз рхы мҩаԥаргар ыҟами, сҭахуп ыҟами, рхы пату ақәырҵар. Абарҭ анаркотикатә маҭәашьарқәа иаарҟәыҵны, агьи арыжәтәқәа иаарҟәыҵны, ашьшьаҳәа дара рхиахәара, имӷьычкәа, имқәычкәа дара рхиахәара, дара рҟны рхала идырҳауа, ранацәа, рабацәа рҟны акыр ҳаны иҳарҭоит ҳаимԥшуа, досу ирылшо ҟарҵо, абри ыҟами, амҩа бзиа ианылар аҟны убри сҭахуп аҿар аҟны. Пату еиқәҵара, еизыӡырҩра, убри аԥеиԥш лашаҟа иҵегь иҟами ибзианы иҟаларц сҭахуп, иҵегь ибзиахо Анцәа иҟаиҵааит. Еибашьра уаҳа Анцәа Аԥсны иҟами думырбан, аԥсуа жәлар еиҵыҵуа аизҳара ҟало, ҳаԥхьаҟа абзиарақәа рԥеиԥшны ҳауаажәлар Анцәа иҟаиҵа. Зыжәлар рмилаҭтә культура амаҵ азызухьоу, акырӡа зџьабаа рацәоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭаниа Николаи Николаи-иԥа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.